quela de... Non riuscivo a togliere la grafica iniziale, a posto. Ci siamo. Boh, ha fatto... Non lo so come l'ha fatto. L'ha fatto da solo. Bisogna che mi faccia il sostegnetto un po' esposto, dopo mi metto la seggiolina. Ci sono quelli che metti in macchina, che fai... Sì, ce l'ho. Non so come si attacca qua. Con la pinza. Lo pinzi praticamente. Ha un morsetto. Ok, sì, sì, sì. E chiude. Devo provarlo perché non ha la testa fluidissima quello che ho io, nel senso che... No, ma non tanto per il telefono, per aggiornare il punteggio senza che ti... Ah, beh, quello sì. Così, tac. Console. Quello sì, alla sportiva. Comodissima, comodissima. No, gli dà il microfono. Guarda qua, sì, sì. Eh? Già fatto la prova l'altra volta. Sì, sì, ce l'ho. C'è un po' di commento all'apertura. Non ci ho neanche pensato che posso usarlo. Quando facevo la pallavolo, quindi che feci, attaccavo un morsetto. Uguale a ieri. Dai, Jacopo. Era da dietro! Era rosso! Però Jacopo. ero dimenticato. Dai, Ugo! Rullo di tamburi. Dodo, Ugo. Dodo, Ugo. Rullo di tamburi. Come no? A volte qualche commentino soto, ma non sempre. Ci siamo noi a commentare. Ah, c'è la camera. Dai, Simo! Non importa, deve entrare. Sì, Jacopo, piano! Grande Antonio! Dai, Pietro! Vai, Simo! Dai, Eni!